Dengan dulu saya ikut keluarga bulan diikuti nama duet atau dulu Manur Kata wakil luas di Mahamat K9 wakil di Pak Lalu Dinas kedua yaitu Sunea Aja belajar 2 tahun di Pemerintah Palembang cuma sama dua dia nanti kita sebelum wanita Partagia kalau juga ada sama tadi amin. Hamu keluarga luar Hinalongan Burkino Imam Burwin terbudi di tahun 2021 di nomor dalam kita di Bagasan Tiki Nasatonon Sipata Alas Durohata Sipata Marsak Marsorin Arsak Iroha Dot Hamaolan Tadopi Tarumobi Ma Pakorkon di pandemi COVID-19 siai Alai Tungkar Musaido Paboa Sakap Nasunangan Sakap di debatan di Muluka Molope Sipata Marsak Sipata Alas Durata Ima Sohani Panguluan di Siulu Balang Ario dan kepala lelengari merujuk tahun 2020 sadawon lau masuk mahita total baik baru tahun 2022 5 tahun kesehatian dalam persekutuan pelayanan dan kesaksian atau marhiras diroha mahita mangyai akasita-sita dohot pakirimon tadi paakan nah kurang dohot napa roha alai pakirimo di Bagasan Naposnya tu debata alani taparane maruhata lau makuji debata marene mahita syabuku ede nomor 537 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 prak mahita jauh. Mari hite gore di mata Allah, Doa goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, doa goar itu di perbadia, natu apalagi doa tanawon. Bangso namar dalani di Bagasan, Aholomon Madida sada panundang nabulon, bicar dosada panundang diakan nama ingani tanah tanonam juga meni hamatea. Para goman bangso usia lomona di hari pat oranganmu
marpahayan abadiau sumenapul siat akuan di adus orang do tuho parangan akan au poso. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di mata, bulan di haton nami, mauliati hidup kami, siara dekan di basam, namu jalo kami manipat setahun bulan. Diborgin perhuni tahun 2021, rodo kami masuk batu jolong. Alam parhatupot kami salut pasuk-pasuk di ngolu nami. Bodo mangarapoti ngulu nami mabulus ragam ni masa termobi namara ulun COVID-19 di tahun 2021 jalan laos bodo mendogani kami manal kuhosa asa tarima kami di tahun yang baru 2022 napi narari ni asi roham di kami asi maroham Tuhan saya patarima mahami itu tahun yang baru junok di jolonani sudagi marohanami naholomi marhite-hite to di perbadiai jala saya paruai ham pahami asa rokoto hami manuk mauliate to asa tarapu situ ruhanami di hakutan dohot di pamujunan marhite anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita suku PD nomor 521 ayat 1. Batik libata dihita lau manal tuhun tahun 2021 di mana tersurat di Yeremia 20 ayat 10 satu ayat 12. Surat mal di doktisi. Ainu ngatakan sebuto sakap akan sakapi taringon Tuhan ninda jaruba. Sakap masunangan dotahe dada Tuhan magoan. Asal magaleo Tuhamu ujung na hinalan mohon muna. Jadi pajojo muna maau uhut lau hamu martangiang tuau. Gabe tangyok tu mahamu ima sahanta atau rap mangilogo kemahitan wanupa di debata. Akhir debata sampai berhubung maha panggalama maha. Amin. Mari di mahita sebuku ini nomor 700 ayat sada ripai tajam.
rumah rohata di depan di mata, lau manupoti dosata nagodagi, martangiak mahita. Ale di mata nami namar siroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manampiga hali rotu jolo, kuhilalahani rikot doa si roham, disalut hami halam pardosao. Alani ido upay na pasirip hami diri nami sadarion di jolo, jalan partokot hami, tumna jod-jod hami manipil siat akka dalam kabadia. Sobon biru-biru nalilu, saya undang pabali hami siat jolo, alani dosa nami. Aidang ni halomon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamukau ni rohana dolo ni roham, asama golu. Sesama saluhut hagidon nami, dot pangalosion nami, marhite-hite pangalon nami sasadai anakku Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham lihani, marhite-hite paningganyon, dot hagguan itu di perbania. Asa taramu situturu hanami majoho, asa patut tigor, jalan daulat kami marpakalahu, baik nasa ngamu di luar muda badiai. Amin. Tabegema bagaimana di mata tarima kuasa siat inosata. Sonon doha tani Jehovah. Ucat pihak kadolo jalan mutal akarobea. Alayaku parasi rohaku nasutupamat masan siatho. Jalan pada ni hadameku nasutupah mordit ninna Jehovah. Siasiho asangaku pada debatan dari bijak. Marene Mahita sebuku ini nomor 447 ayat 40. Hadane dibata turbuk epistel di pertemuan 7 tahun Sadario, di mana tersurat di Efesus 5 ayat 10 1 10. Alai kami patarui saluhutna di noruon ni natiuri ay nasa ng pipapatan tiur may.
unang songon akan nama roha unang masongon akan urang roha Ido sahatna matua maakana tumagion hata di debata jalan ang peuksa. Amen. Marende mahita sa buku ende nomor 757 ayatna parjolo. Masuk mahita turun nukan ujung tahun naik salpunutta nama tahun 2020 sadawon jalan otot tama tahun naik baru tahun 2022 naik mahita manatap tugudi di pardalanan nang lulus di nasa tahun bolon di nasa tahun bolon namandalan lohita di partikian na di nasa basalo di debata Terus do partikiani mandalan nampe dan terbaik kita be mandalan ala bunga lo jata hitala tuk soadondo namar baso pasohon partikiani soholan debata na terus do partikiani mandalan tujolo nampe nam gale tailala namar dalani pantorno nuai nunga saat kita ujung di tahun 2020 sadawon aha mananai siat tidak kolot tak dina mandalani tahun 2020 sadawon ragu dan dope akka batu-batu natajo nama ngabati pada donatan masih tutudo hita mangulahon akka ulauta alai saya tahu hidupe akan kegagalan. Adong dosian tonga-tonga na marsak jalan antari lumilu inoho di COVID sa manusia. Doon akan na masa di partungo tata romi. Jalan maragam akan na masa na sumobar tunang tahimik. Alai maulihati mari debatan. Didongani do hita mamunus ragam ni akan na masa ini. Nuai ahama aja jemunta diadopan di debatan. Tuk kastor dok debatan arhite panurirak Yeremia. Abua sakap masunangan do tahe sakap di debatan di modu diangkat dan musea di barat. Molo petado piraga di hamalon amaolan di tahun 2020 sadawon taida ma somodala di debatado lahu patulun wasona buhut patulusun sakapna di moluta alai tauji ma mabayan uji-uji tu dirinta be tasubuhun ma dirinta nunga tapake partikian nam talulus tuaka ulau nadegan Sotung doaka partikiani marsal kuat suadong nataula agia ahp mana tampake partikiani tulau naso hidalomon di debatan.
hohosi ma gotikta do tasi tongan. Tabagalak na palimutan, tadapoton matau na ibaru 2022 di Bagasan Pos di Roha alamat rumah Tuhan Yesus Tuhita di keluarga, di Ulau, di Huria, mana dia ke Padalanata. Tahulau mana negak kusarut halak di ari nuai ngaku tiki naneko. Unang manaloja hita ay nama gotil do hita muse di tiki nai. Aku supargale hita wai. Amen.
horas pada idang saja. Dia mua manami inanami jam kami mah berita pakobasio namasa dihuyatkan siang mulai tanggal 1 Januari sampai di tanggal 21 Desember sadario. Jadi alani dengan mah tapayu dihut mengadop KTP berita tahu mana beri dihuyatkan. Dami ni debatama na mga ramon do ita sa luna. Oras ma di hamu amanami inanami perhalano dohong ruas di Huria Ikyon jawab ma barita jujur tahu mana beri di Huriatkan di bagasan nasa tahu nama di Paro sia tanggal 1 Januari sahro di tanggal 21 Desember 2021 Huria ni Tuhan mono taranapi di bagasan asa tao gudang do akasi tao dan di perguruan di ruas di Huria nang terpobi di Huria parsi tahun nanya dopan di ruas di Huria 50 kilo yang kapar karejuan nasubui normal mula-mula do tingkat gariada adok do nasubui be kareju ala di parsahito resign sian parkarejuan manang PHK nang lan angasi nani horhot ni pandemi COVID-19 ujukna marpakot tak nai doho di perguruan di Huria pakot tak di pandemi COVID-19 di ulu di ruas di Huria makurhok mai itu perminggu na binatupan di Huria garut minggu gabe di pamasa ma lockdown di Huria opar tu persuruan di pamarentah lau mangkotapon hararat ni pandemi COVID-19 na mangaroko perguruan di Sudejolma terlumbobi ruas di Huria alani masa lockdown na binatupa siang bulan Januari tu bulan Maret 2021 dari mardalan ma aka perhalado pasahan tonak ke acara permingguan dan minggu juga bagas di ruas asa tok boy payu dihut permingguan marhide online ima YouTube mana Facebook alani rekod ni patubuhun aposel na manguru tu debata mangido habugo mangadu yang kada masa di situasi kondisi pandemi nampe di pamasa Huria permingguan mulai bulan April sampai bulan Juli 2021 IP kurang dotor naroto permingguan disiala naniato sesuai protokol kesehatan jala ala situasi kondisi na kurang normal lebih gabe diputus sarap perhalado marhide persermonan asa dibatupa tok permingguan sistem online ima YouTube mana Facebook di Huriata gereja KKBP Nasaret dan dikoordinir Dewan Marturia Dota Kaseksina. Ia adong informasi di pasangan pamarenta barita nanang boy di patupa permingguan di Gadung Huria dung IP tapuk ka permingguan normal mulai di bulan Agustus 2021 dohot catatan ikut untuk tu aturan protokol kesehatan mana wajib 3M memakai masker mencuci tangan paholan diri jala pinatupan wei 2 halak sahudulan di bagasan gereja jala tingkat kemardalan permingguan ini isiala sihun ni ruas di Huria nalahu marminggu tu gereja ia torok ni ruas di Huria naro marminggu godangna 150 tu 200 alat
dan minggu. Alai khusus di permingguan di hari pesta malam sambut Natal tanggal 24 Desember 2021 sahat Torok di Bos Huria 500 halam. Di permingguan Natal hari Parjolo tanggal 25 Desember Torokna 300 halam. Ala di tanggal 26 Desember 2021 kurang Torokna akan ruas nomor minggu godangna 140 halam. Nampe hari minggu isiala somalna do diimut hari pesta Natal nakadua bersih. Sada si hamula dihonotto doi itu dibata Jehovah ala didongani jada ditugu-tugu do pangarapetona tuhita garuk ruas di Uriana. Boy kita salhutna ruas di bagasan ai baso di padau si anak kesamit namasan mai di bagasan salam. Ditorok di ruas di Huria nomor minggu makor hormai tutu tu perhepengon di Huria asa tungdek dan jaladasip di bagas sesatama yang masa do kemenusan dikas di Huriata tutakas taboto perhepengon di Huriata alani haret tau dan perhalalu naposotulu dan si pola minggu patubahu pulau pekalaman dana lau pada sipo parhepengon di Huria nata pamasa di bagas sesatama ima marhite bajar Huria 3 hari kantate kor naposubul tortor parhalado ulang dohot lela pesta kotilo di Huriata tahun 2021 celengan anak sekolah minggu 2021 celengan keluarga tahun 2021 akta pengucapan syukur manang hamaladeo beliau bulan dohot lan nasi gabe boy singkok jalan dari damai di persitongan bulan Desember tahun 2021 naun malua sian haminuso jalan dekat do persingkokna tuha perlu operasional program di Huria sangat akhir tahun 2021 di bahini nam singkok akka haperluan di operasional di Huria di bagas sesatono nuai perhepengon di Huriata satu ujung di tahun 2021 ima dua gadisa lukas di Huriata di awal tahun 2022 jala sakap di Huriata di deposito humai dan di deposito kas di Huriata on rekodo patoran nami kuasa ikon deposito nota ala ikonadokto molo menurut pikiran kami ikonadokto benteng pertahanan abatanna data moto lope situasi tahun 2022 pada Oktober di masa pemerintah musim masa lockdown di siarannya dong varian baru siap pandemi COVID-19 itu jadi dekat kita adok tagap-tagap jalan aksi pasdan jadi budak tu akal Huria yang kadana nadi lapokna si pasdan aliak mau dibaga satipyo kang pasdan iko panatak kuita tu hari juluan berita perhepengon di Huria saat di tanggal 22 Desember 2021 Huria ono 22.222.500 rupiah pembangunan 110.623.210 rupiah belian pusat sia juta 146.720 rupiah belian setting 2.264.500 rupiah kuasa adok pilihan setino ala mengatakas taboto BSB siap pilih setting ondo papalacoi patitata na adok di posper demi buah di siaran ini baik untuk nami ma tuhamu amanami inanami
di holong ni rohamuna pasal amolateo tu setting manang na pilihan bulanan manang na pilihan di pengwarni monoholan setting do dibayang di si Victor dibuat perhelado do sada sikap ikut kumolo do huria asa tu setting jadi nak kiai mamulus tu setting langsung ala huriondo perhitian di settingi ala huriondo ala ni huriondo adop settingi jadi ikon adop do tu huria asa tu setting jadi mau tumpe adop set kita apa satu hamalateo do akta ucapan syukurna mana perburuanna bah asa sendiri mapodo ikon jolo huria do asa tu pos-pos asa di dulu ini 8 baru ruas di huriata nasatono torokna sia kakak jala ruas namotik di bagas satono walu alam torokna di bagas atau perhuria 2020 sada periode 20 sada November 2020 20 sada November 2020 sada 5 halam amat sada halam ina sada naposopulu bawah duk di tahun perhuria 2020 sada sahalam naposopulu maruzungolu di mana di tanggal 4 Desember 2020 sada masuk main tu berita tahun perhuria 2022 darok somon napilatoran di data statistik di huriat tahun mau lihat mah anak mantap baru saya lihat mah lapar tabang saya ruas jalan gak dana nasoran di bagasan satono 10 halam poso-poso alai poso-poso na tardini 10 halam akta perguru malua na reguler 20 halam perguru malua na non reguler 20 halam ima pangkobasion tarik wakta dana saya lihat mah di bagasan tahun 2022 darok laptorok jalan gandana ruas di huriata asal lepang huriata di julan niareo huriani tuharta molo dine torok di parmikuan di nasatono di masa pandemi COVID-19 di Sabtabi huriado lahu membuka pertanyaan di galuh sektor wik di huriata somon data statistik napinatora di gejani alai dulu dan ala di Bogota tok mahita magido di bagasan ternyata amat dari batang Agiat Martinani amat dari batang lampu na situasi kondisi tujulan jalan hirit to hatta tumibu mako sain COVID sabrusia don omikron don lantang asing di bahini do tutu taderet membantu situasi do kondisi na masa di huriat tahun lau padalat to program di huriat lembar yang do tu perkurete manangganung humuan di jadwal mah dengan somon nanau apa masa di tikion somoni tu permingguan sekolah minggu nau pardalat to dengan 3 minggu nang ulang pesta Natal sekolah minggu do pesta jamuan sekolah minggu pardalat do dengan sialani tong-tong mah dipatupa ulau ni buat pada dana di Julano onma barita tahun 2020 saja tapi nasaha di uluan HKBP Resort Papua Barat Patika Anderlin Tulu Betul FTH Jalan Tokoson ma barita 7 tahun HKBP Pusat biara jatalu asa gabe dokumen nahot di huriata asini rohani di batama nama taraku di hita sabutna amen sorot 21 Desember 2021 tabe mardoan tania Batita HKBP Resort
Uluan nang parhalado Uria Nasaret so pasangan selamat tahun baru sada Januari 2022 horas Madinah Saluta. Kol gabungan.
Diudutima duet Aposopulu.
Marene Mahita sepupuene nomor 707 ayat 40. Mandok Ata 5 siap perwakilan ruas Mamang T 1 juta. Oras padi kita saluna, puji syukur kepada Tuhan atas kasih dan kemurahannya kita masih dapat berkumpul dalam ibadah malam yang berkah di malam hari ini. Melihat tema di Parhalado, terutama bulan dia nama Aliaun Tinggi Dua Pahaton Hata atau sambutan mewakili ruas jala yang berpermisi mau tua kaman atau dainang bison laho Pahaton Hata sekali yang kami hormati Ulun Huria HKBP Nasaret Sorong, Amang Inang Parhalado, Amang Inang Ruas Uni Huria HKBP Nasaret, yang kami kasihi Naposo remaja Dohor Dana HKBP Nasaret. Kami mengucapkan terima kasih ke Uluan Dohor Parhalado, di mana selama tahun pelayanan 2021 ini semua pelayanan dapat berjalan dengan baik, baik itu ibadah di gereja maupun secara online. Dan kami juga berterima kasih kepada Sude Pangula Nadohot Makubasi di Urietau menanggapi nakening laporan manang jujur tahun sian duluan dari bacau duluan nakening bamuliate mamang kami siap mendukung Sude program kerja di kuliah HKBP Nasaret tahun 2022 Dohot mensukseskan tahun kesehatian dalam persekutuan pelayanan dan kesaksian tahun 2022 yang dicanangkan oleh HKBP Pusat. Muladong Pakateon Dohot Pabayan Nami
HKBP Nazaret dohor berharap sudi berharap. Kiranya Tuhan memberkati kita, memberikan kita kesehatan, berkat perlindungan dalam mengarungi tahun pelayanan di 2022. Pasama dokun nami nunga mumpat taluktuk, nunga sisa dagadu-gadu, ay nunga salpu tahun na buruk, nunga roh tahun na baru, horas moliate mak. Diudutima adokata siang perwakilan Parhalado Minang Situaya Ibu Situmer. Shalom. Horas ma dinita salutna. Tapuji ma Tuhan ta siala asido tolong miruhana. Dileho tope dinita hosa hangulo. Siang mulai tahun 2020 saat ujung ni tahun 2021. Tumacai balga sekutu horong mirohani Tuhan ini. Di maheni tangan kita salutna madok puji-pujian dohot hamulia teon tu debata pandingan bahasa. Di angka guru sekolah minggu madok mauliati hanu Parhalado hamu alarigas toro hamuna mengajar-ajari akayana kota na dohot mar sekolah minggu oma cikal bakar kita akan. Jadi lewat kamu mah dasar pendidikan dinasida yang terbaik ini dasar di sekolah minggu. Menudung dengan bana dison dengan mai terus saat muse tu remaja dohot naposo dulu. Maulana ini kamu remaja dohot naposo dulu gudak kamu beri bagas kio. Tuhani rohamuna ringkas rohamuna roh tu bagas coron baik kamu yang guna macam linggan linggan terus masuk onon unang bolang di mata ni tau baru manang di akhir tahun 2020 sadar sonon asal tong marungaran hata ni batari video hamlana gabe generasi ni kami akan tua-tua. Kami yang tua. Jadi kamu nama melanjutkan estafet kami. Tujuannya dengan mahamuna. Ate, nama 10 dohot remaja. Suaksoni donang dihita akan 9 tahun. Naro di bagasa korwinom mana udah 5 tahun. Hitama panutan ni akaya kota na buari kan ima sekolah minggu remaja na 10 hitama panutanna hitama si contohonna hitama si gerengonna moloringgas hitama gereja diberi kalang hidup mama sama bapak rajin ke gereja berarti saya harus ikut mama bapak. Jadi buasa mulang tekanton sokonon ala dibalukannya sebirohani Tuhan ini. Ima di tahun 2020 saat saunari tahun 2020 saja ima paksangi tahun COVID-19 nunga dijaham padita nakaningani jujur tahun bahwa kita berduka pada waktu ini memang mudah doakan seluruhan atau jalan di masa tahun 2020 saat 2021 adong may aka na sorang yanak kon pahopu dapatan karejo dapatan jodoh dapatan rezeki segala macam mudah lah seluruhan ini Tuhan lain itu adong tong
golongan yang harta ditinggal kita. Ada pos malu. Tapa saat sambut na Tuhan ini saya yang mau nado di kita pangapuli ulah sumber. Asal tarapu harta di subinai. Marlas niroha mahita di tahun 2022. Unang lupa kita manang yang bangsa do negara tahu asa di parbisuki angka pamarentah, angka pemimpin negara tahun. Lau mengendalikan para saliton corona na masa di bagasa Tokyo. Suaksoni do nang tutong kita rakyat Indonesia. Kon patut do kita to. Mulai didokon program di pemerintah somonodo bayon kon vaksin do vaksin. Sono pula buhay vaksin. Dan boy borhang anak dia alanina so vaksin. Dan boy bor to soni do. Mulai dibayar alasani dan bervaksin comeng. Marmasker na marmasker. Dan ada nama urus. Jadi pos dolo aku ramartani yang kita diparsaiton corona asama ko so binoto ibada siya portino. So nido nang diaka guru na mengajari ede aka padurede padurede awal mamuna kami perhalaan mamuna ala ringgas do mamuna mengajari aka kami na posogulu remaja umuan ina umuan ama sudah dengan mereka manato apalagi di kor gabungan tanah ini bukan main bagus kan. Jadi somoni sambutan siap kami perhalado dohon pos miroha asa tanian masih tanyang kita asa nilai Tuhan ini kita ampason ganjar di umur dohon kelas miroha. Amin. Sosok-sosok dihidat di mana parjolo marsogot par minggu tahun baru masuk mahita jam 10 wit Balbahon par minggu parjolo tahun 2022 lima tanggal 2 Januari 2022 par minggu masuk pukul 10 wit pagi. Marene bahita siapa kuene nomor 826 ayat sana sampai kita buka pasaran kalian sadar dan sadar. Amen.
Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Oras madina. Ya Muhammad inanami hatan ini bata di ujung di tahun 2021 di mana tersurat di Yeremia itu 20 siang Mamuka siaran 10 Tolhas ayat 10 Sokonoma hidup Ai Sokonondo hatani Jehovah Molodungkok nabi 70 tahun ini di Babel Ebadaku mahamu do pasitokon Tuhamu baga-bagaku nadengani asa kuat kamu mulang tuingan Ainu ngatakas subodo sangkap akana sakami tarimo Tuhamu ninda Jehovah sangkap hasonangan dotahe dada Tuhamakuan asa au mangaleho Tuhamu ujung nahinahu tokmuna jadi pajojo muna maal uhud lahu mahamu pertanian wal gale tangi monok mahamu jalan luar muna maal laus jumpangamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jumpangamu maal nina Jehovah jadi mulak bahenokku akan terbuang sian hamu jala papumokku hamu sian saluhut bangso perbegu do sian saluhut inganan haa pulungamuna naselau nahu baini nina Jehovah jala mulak hamu buanokku tu inganan hamuratamuna hian lalu terbuang disima saat dihamu amanami menanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus turbuko nama narimoti ari parpudi bangso Israel di huta Babel Allah lahu mamomoti hataduan di Babelina upana dido ari parpudi bangsa Israel di huta Babel Isyalan ima panuriran Jeremia nanti utus di debata asa unang lilu do haposeon di bangsa Israeli diangka panuriran paragaka ubaina disurirakon panuriran Jeremia ma bangsa Israel hata di debata ima napamodoho itak ni 70 tahun do bangsa Israel maringana manang marhuta di huta Babel lo bisiani usumon ni debatado bangsa Israeli mula tuinganannya mula tubona pasugitna mula tuhuta habuannya ima Jerusalem jala ino na pinaingon ni panurira Jeremia alay dulu anak ko syarat ima molo tajaha dia sapusada saat dia sapubati molo diingon bangsoido martania mana perlu jala dia lusi debata molo martania kamu tangi hukumat nina debata napaduahu syarat napaduahu hasonakan dotahin nama lain dehon di debatan kumaksui alain itu dia akan mangaleho rohana di debatan hidup dan bukan hasonan di mana paduahu syarat napaduahu luluamu ma'a nasajol mana mengalului debatan bangsa Israel mengalului debatan dia saplopak mahabisna jupak muma jadi dihalap nama kanului debata jupak sama debata tulu syarat di dalam debata tu bangsa Israel martanian
hasunana yakka na mangalehon rohana tu debata na patuduhon na mangalului debata di ngulu alam ihape yakula mau dinalaho mangibuto debata dak pola susah dak pola ikosomonan hape nalau si baikku di ngulu asa jepang debata dan siang toluk nero siang seret nero seret didi sianido hape hamula masuk di debatan di ngulu di Jolpai yang kena manelih diri itu obatnya itu beliau lah khusus iman beliau nama ngulu dia do beliau nama ngului pamatan dari nangto di ido nomerga ala di bagasan ido atau tangiani ala di bagasan diri di Jolmaido atau hasunangan na dihirim siya debata ala di bagasan rohan di Jolmaido atau dinalaho mangalului debata di Jolmaido ada dan titinok panas ido sumur ni Jolma latinok panas debata. Dan itu bisa dikatakan bahwa manusia adalah wakil Allah untuk memberitakan berita sukacita bagi dunia. Siapakah manusia itu? Orang yang percaya, orang yang rindu berdoa, maka doanya akan didengarkan oleh Tuhan. Orang yang memberikan hati dan pikirannya kepada Tuhan, maka ia akan mendapatkan kebahagiaan. Orang yang mencari Allah, maka Allah akan hadir di dalam hidup. Ini aplikasi yang harus kita realisasikan sepanjang hidup kita. Memang dosa itu selalu berulang-ulang. Manusia tiap hari, tiap bulan, tiap tahun selalu melakukan dosa yang sama. Kalau kita berbicara pada bulan Desember ini, walaupun kata kita tarik ke bulan Desember, waktu terus dia keluar. Jalan di pukul 00, rak martangian donak sudah keluarga, tuhut rap masih saat itu. Alai boido acara rumah tanggai, acara keluargai, dan sidung masih saat di dosa, nunggu baru sudah. Aliannya aladang alo bisi roha nalahu mengakubi dongan baca dan alo di bagasa pumuani nalahu masih paruat masih pasiatar dan alo di bagasa keluargai naslallahu pataluhudi sudah mempertahankan ini. Mana sering terjadi di rumah tangga ia numar buku sudah akan nama raki akan nama rebodo ujung naboi gabe dari pertemuan ni naposiai gabe pertemuan ni pardusai gabe pardusai molo di ujung tak alam ini dipaik nang tuhita unang gabe pardosa hita ala ni sisok ni molotu peado nasolot di bagasarwa unang dipataripar asadamis ay berulang-ulang dosa itu terus menerus marjanji di ujung tahun 2020 dan margabus beau ninda sadadak danak tidak dua-duana ape sama alo di tahun 2021 tok-tok bepegarusi di paulang-ulang merjanji dodak dalam aku akan rajin belajar Pak di tahun 2020 di tahun 2021 lo jaro pamangan di natoras kamadok marsiajar
di paulak pun dosa itu. Jadi kalau naluba ibadah dosa, asgarit naluba hita dosa tak, dan tabaulah bulat dosa nasalpui di bagas tahu. Iro benar di detai nak salputa daburugi, o mabubuji tuhaki, dan tahamuluh, mononung nasalputa daburugi, mengulu di bagas tahu nebar. Manunung asal buat kadosa na buruhi mangyari ngulu na baru alay ko na dipagulu may dosa na baru ido to na nilibata asa na po sangat hasunangan na siya debata asa na po hasunangan ido Tuhan dahil manakadok di mana porsiya Tuhani marsakap hasusaan di mulut Adok kita percaya di Tuhani na marsakap pagkulmito di ulo masetokto di diri kita. Dako percaya kita di Tuhani na marsakap asa songkok do hasunangan na manoktok siya debada nang be mangulu kita di portibio. Marsiap bagi do pamangan dari nakobito mangulu di portibio alay sayro parpir nitok di debata mantuhi rohatka paikotor mabuli kita di hasuhan jalan takasku apa kita dina marsahid kita adok do husip-husip balabas Tuhan patak hakorson namalu toho baik adok doi husip-husip roh turoha tu pikiran tu modu dina korsen siap debat Adong do napasahat ko diri na napamelu ko debata. Molo hipas pamakaku. Beli honok ko do tuho ada Tuhan. Mulut ko nak ilwarta. Adong do naman ko semua. Jalan ko se na asu. Akka perbadanan Tuhan ko debata. Kubanero di bagas sakityo. Di hasusama pagkujito ni mulu nasalui unang be say bayan ni termasuk ma akadokan na maruta unang be di utang nilokan ade manang 300 juta petak ready dulu kapura ate ora doang ko mga lupa ini ayo do dalam arti kata dak ko do kita baru di bagas ini marutang na marhaporsiya hera semuanya harus dari porsiya kita di Tuhan talese hutang di luar tay porsiya do kamu nagadaw di debata saduhut na pinasa na tudongan majolma porsiya sopan natural lima atau mau ala ini ikubuiro tadi korot tahatul suak sumonido na Jesus Kristus au sugarina didok Yesus tarhonana mani saydu sani jolma betul maharaja ubabel gan inda Yesus inda ngado pakilimu di au sugarina lupa Yesus dihita lo mesi lo me berdosa may pinay ko pare ko berdosa lo mesi los mato may inda Yesus dan ado hago di alay di peleho ko diri na marutang ko hita lo bisiat mulut maluah hita to siat dosa dapotak hago dapotak makirin di namamu Omma nakahehe hapos Omma nakahehe untuk dita asal nang lupa kita kude bata nang Yesus molo utang dinokan dang boy lupa hulukta alay debata soto lupa hulukta ade ini namarutang ko ita debata
bagas do partana aus garik na dihepek kuni dan kata targara saat ko dinangani imot pa dihamu amanami dinana nunga sisa dosat nunga dipaibar kita tagap mahasunangani nama haroan siat ibadah ukak maruhamu martangiyang maham jalan lui manibata di bagas sertanya jumpang tudo nani uang kita amin martangiyang kupuji kami bahwa oleh Tuhan dirikan ibasa tong ditutuhi roh harap pikiran kami nalang pasahat ko mamilih dirinan saat ko dia tetap pamakan dari asa marto ma baga-baga nabi nasahat pilihan nalang pasahat ko kudu habe sakap hasunangannya dihami jol pada porsia dulu nama terjadi upani di bagas tahun dan baru fiber para uluna misalnya asa mangulu hami di bagas kaporsioni nama kaporsia dan nama roga biar bihami lawan mangulu suruh di uluna juga mardogan posroha ala ini nasi doktor payungin jalan depan Tuhan sangat sudah diperhatikan. Pemujian nami oleh Tuhan diberkati. Maka mengatiu dengan dibasar di monani ujung kita 2020 saja. Asa to tari parhami di tahun yang baru di pada Januari 2022. Tahun yang baru Nabi Nasani ibaru manang mulu nami ibaru manang pamujuk nami ibaru manang salu pakatayu nak patahan mangulu di bagasan ko di mahami mangulu di bagasan ko mahami di bagasan hatami nama ngalihun pakirimut nama mangulu nama ngalihun solusi biar ihasorot roh anak pikiran nami nama ngabuli roh anak pikiran nami di hati-hati roh anak asa tarabu jalan bangulu di bagas sesoman ubanai parmanata mau di satu perbuatan sulit ide roh anak pikiran nami ya karena umuran di perbuatan nami di tahun 2020 saja pasti kok manang di 4 tahun naik baru 2022 sama rohan las ni rohan martungan bulu-bulu kami memuji pasangan warga tadi upat nasa hasusah upat nasa dulu miro ala lehon di hami pos miro manari-mari hari-hari di kuliah ala tinggi nabi nasahat di hami tinggi nalahu memuji pasangan warga tadi on mataniang dan pemujud kami di huwali jahua di dalam puji usop pahami mari Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari kita langsung pakai pilihan betul. Oh
Dinanain tadi konon tahun 2020 dalam pengotot tahun 2022 di papotohon debata tuhita bahwa sikap hasunangan bersakapnya debata di baheni unang lomos jala tok mahita dumo uhud ubas diulau nahina lomohon ne debata asa dapat kita akan nahina lutur di rohata di bagasan patungani di debata las paruhata nomor di tahun 2022 di nanain ko naik malam masih tutuh kita jalan bebas buat kalau nadika atau purhak pahamu tutong mani portibio papotohon hamula kabasar una usalu hal jonok doruhani una kursuhon hamu agiama alai santok papotohon hamu matu bebata pangilua una marhidi-hidi tangia dot ele matrongan mauyate jalada meni debatana sumurung sian salu naruha ima mangaramuti akade do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus hatai Ali di bata amanami na di banungitja Odo haruran di saluhut silelehon nadingkan do nasau di basa na mulitus Upasat kami masian na nilunmi tuhami pilan nami tuho Saya jano mai gabe kuak na khusus di jodoh Pasu mai jala ramoti asa keparasiak kami pilan Pati puluh na rajo murito matungani huriam do di buhay marohan kami marhide-hide topi asalam tada kami gudang ni silan dulu Tuhan asalam gir-gir kami mandok mau lihat oh marhide-hide Yesus Kristus Tuhan kami amin.
duluan siapari sisa dosa nami sama panesa nami di dosa di dokan namar dosa Tuhan unang hami togi untuk pangkunan padua pahami siap panaku di pasu-pasu jalan di ramoti Tuhan de Batama di sondakot Tuhan de Batama bohina tuho jala asin marunga nidaho di dopakot Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasor Madamena tuton di kita berhalal untuk manijolor sok-sok ini nang pandita sok mahita dihita sudi berhalal di Huria kata bibir saret untuk mahita isu nama amanami inanami berhalal di Huria. Jadi di kampung amanami niat majuita satokit udul majuita di udulanta kami jong-jong wayang besok siat perheladu di Huria HKBP Nasaret besok Papua Barat Tagamon do adong nakumurang siat papahena nak pakatayon nak patulornan siat kami perhaladu di Huria HKBP Nasaret Resort Papua Barat Soksomonina keluarga Padbina antar lintun betul betul sianima maktar lumobi anak kami Alpen betul alam ini di bagasa tekio dohon nami matuhamu sogono pasan ya alam batang nama do manetek mahal aiku dan manetek main itu dua kebetulan upasau masih kak ibadah dihita nalahu masih nalar suak somonina di batasan perbuatan di nasa tahun ragam do akka hata nakum jala ragam do akka papahena nasu di halomon berwas di Huria sian kami perhadadu di Huria suak somonina sabalik somon hata nina dua-dua pasan ya lapangan pandung alat banget malu baru pasan alat timur malu mardansa moloto pe ado panglon nami akan nasala tuhamu amanami nanami huas di Huria disot matikina kita masih pasti salah dosa ima siat kami perhalu di Huria las maruhatan itu saya didukani Tuhan mah kita mamoti tahun tadi mah horas Tuhan aladuk di para dihuriat dalam pet do kopi dulu takangan majui asal bulan di mahita jabatan
Ima informasikan. Ibu.